On a rappelé ici que pour une fonction f dérivable sur i, être concave sur i équivaut à dire que f' est décroissante sur i. On va maintenant montrer que quand f est concave sur i, les tangentes à la courbe restent au-dessus de la courbe sur i. On peut s'en rendre compte visuellement. En effet, en x0, f et g ont même valeur. Quand on se balade sur la courbe marron et sur la courbe bleue après x0, à chaque fois, on démarre moins rapidement sur la courbe marron que l'on ne démarre sur la droite bleue. Aussi, la courbe marron restera en dessous de la droite bleue après x0. Regardons maintenant avant x0. En x0, f et g ont même valeur. Mais quand on se balade sur la courbe marron et sur la droite bleue avant x0, à chaque fois, on démarre plus rapidement sur la courbe marron que l'on ne démarre sur la droite bleue. Aussi, avant x0, la courbe marron restera en dessous de la droite bleue. Et ce que l'on vient de démontrer de manière imagée peut être démontré de manière plus formelle en considérant la fonction h définie par h de x égale f de x moins g de x. Le calcul de la dérivée de h combiné avec la décroissance de f' sur i nous permet d'avoir le signe de h' sur i et donc le tableau de variation de h sur i. Et comme h s'annule en x0, on en déduit le signe de h sur i. Signe de h sur i qui nous montre que la tangente à la courbe en x0 reste au-dessus de la courbe sur i. Et de même, pour une fonction convexe sur i, les tangentes à la courbe restent en dessous de la courbe sur i. On pourra écrire pour les fonctions convexes sur i ou concaves sur i des inégalités de convexité qui traduiront que pour une fonction convexe sur i, la courbe de f reste toujours sur i au-dessus de n'importe laquelle de ses tangentes. Tandis que pour une fonction concave sur i, la courbe de f reste toujours sur i en dessous de n'importe laquelle de ses tangentes.